Puthot angdeng damthulang. Lake mei kepha alamthe, kongchul bang pen thotsi pini ilitum kachetong kok mei alamthe kejai kong aphan lik lik lik. Pini kachetong pupon methok kehai. Alhi sarpo neli kethenei CEM Tuliram Ronghang kehai. Lapen EM kehai atum, MAC kehai atum, Deputy Chairman kehai. Lapen dak pini kachetong, lapen dak asong kachetongdun amei phu, ongphi bang, klembang phu, akorte atum, lapen dak kachetong, korte atum. Pini pathek po, alamthe kachini alam chetong atum. Kehai, Lunsing Teron kehai, Kachirong Beypi kehai pi, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker, Ritesh Enghi pen chenglok, MAC, Dorsing Ronghang kehai, Richard Tokbi kehai lapen Pobitro Rongpi kehai, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Jogot Sing Ingti kehai, Amar Sing Tisso kehai, lapen ke Lunsing Teron kehai, lapen Karbi Cultural Society konchunbang Bidya Sing Rongpi kehai pen danglok pini dak nangchetongdun ilitum along Reception Committee keseng, tirkam amei keseng along Karbi Cultural Society along kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen ke ahin ahin pen kevang song japo song joti pen chenglok, Karbi Lammet Amei abudisar Khorsing Teron kehai pen chenglok, dak media atum. Aphrangsi neli ahin pen Karbi ningkan kimi lapen Christmas akardom pajir-iklo, kardom. Muhet kejutsi lo la besang kethan abang ke neli methang masi interested lo ke isi akhei ilitum ke khei ta ilitum ke khei kangthim kare chipu lo. Indian sumpot pen chenglok, elamiki pen chenglok, jutang jubat pen chenglok, chokplang. Lasi pirthe angkang along pachini nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council a-website pen la IT cell aphan neli instruction pilo. Pingkhap lo je itum dak pen la itum website. Laso ateng pen mo nelitum Ravi Shankar Prasad, IT, Information and Technology a-Minister Central Government, neli council ta vanglo, neli chamber ta vanglo, Joysing Doley Auditorium along ta vanglo. Halaso ateng nelitum pinpur lo pida. Lasi non nelitum prapjin pen pini pen ap nelitum Rajnath Singh pen appointment do Home Minister pen. Laso ahut alangtum aphan pedrap pakka pen nase Google along kedo kape-add dunji aphan. Lapen ilitum ladak India along je IT cell, dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan dak nelitum aphan dak pa-recognize ji aphan nelitum Central Government along non prapjin pen nelitum chetong dampo lapen kapachunji aphan nelitum kabor-iji aphan nelitum chesik ponpo. Lapen ke neli kipu nangji alam thangta avelo, ite ilitum dak Taralangso along isi North East kali, India along ke lason a-festival avelang kethepik ahavar area thepik dak lo. Laso area penang angkang thepik. Ansi isi chupang chupang dona a-party along dun nang. Hala Kuntila Ronghangpi penang kecho jo long nang pulang, ne long le churai pidat no thengpi. Nang ki, dak nang tiar pidat pu. Nang ekdom ne normal. Ada nang chera pu nangji pu ne si hukum pile dak si kim nangpo pu. De Taralangso along le jo kacherai longle pusi ne pu. Dak ke Taralangso along le pusi alangli, pro samo kacheng lo jo kapulo ma. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen si sai amo kedeng pon angsi lang non ta lahai hula Silmi Jeng achatai pen chenglok, Ahenpunpi pen chenglok, Nothengpi pen chenglok, lapen ke dak department exhibition, departmental exhibitions a-building pen chenglok, lapen ke zonal camp a-camp anta dak Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum la je pining la dengpi kara pho chengche aphrang aphrang kapetang pon-etji aphan. Hala lamchak ateng, neli lamchak ateng pen laso kepachun pon-etji aphan nelitum chesik pon bomlo. Lapen kapetang pon vekji pusi pini abang ke neli nangtum aphan pangdak ponlo lahai akam ta. Lapen ke dak no, mohen no neli engineer atum nanglo ladak ta la, tiap soma mor chi no ladak. Ladak, elo laso ating abang lar-et te chokji ma pu ladak abang Daina Road pu non jiklang mi do. Laso kalang neli prapjin pen chiklo jojo ni mong. La festival aphrang aphrang tangdetpo. Amat dak abang dak floor tiles, paka po tiles logai te miji mula. Mama te. Tiles abang ave ta pini plaster kuri paka. La plaster kuri detpo, la repairing kuripo, lasi lahai. Ladak abang chokji budi la. Ladak, pini abang ladak lasi lahai. Lapen ke, pini abang ke, mo hadak ke pangdak ponpelo nonsi reception committee amei lasi. La solar abang ke la akron, la atovar soso an ta kebi pon-etji ta labangso angkang an ta, nelitum la Zonal festival ta la festival aphrang aphrang, laso solar kebi pon-etji aphan. Akethe abang kali laso, so ko laso solar kebi ponji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen klem ponpo lapen petang vekpo pusi lamchak. Neli lamchak ateng pen neli hala zonal atum aphan an along tin ahavar pen kevang zonal atum aphan neli hala kachingthang, la Choi Hongthor pen chenglok, pini pekok pen chenglok, vankok pen chenglok, lahai neli piji pu laso chuning pangdakpo. Lasi ladak ta neli hem asor kapet kenamlok kalilo. Nelitum ahomosti amatsi kethak penang do dak Rongkhang pen Bithung Hamren la Longthom a-constituency pen order pisi tangthailo, biveklo, sia bek bek thi veklo. Lasi laso ahormu mo, ko ni si pinai ma ma advance. Ahormu ke to thailo. Hala. Mane ahavar tin pen ta, mane la participants atum, dak kachopate dunji atum aphan, lake neli jongjung ahin pen, council pen kali, jongjung amethe, laso ahut mane abhag a-constituency abang EM dolo, EM nangpidetlo. Abhag atum abangke lahai pindeng sumpot avepin, kave ajoine pen pinan kasiksak do. Laso ajoine pensi neli hala, neli jongjung ahin pen la thikthailo, lapen ke kapethaklo la, arleng atumsi kapethak apotlo la, la ta thikthailo, lasi mo lake KCS amei pu atum pen chingvaisi la pipo la pilo pulote chuning kapangdak an abangke neli kachechak ateng pen neli labang klem ponlo, lapen ke tovar abang ta nelitum kapetang ponji aphan, pu ladak dak an kapetang ponji aphan nelitum chesik ponbomlo, athe mia labour si maximum keklem, mia atum ke non la panchayat election do ma dam ya latum nangchirui vera. Lason jongsi bon a-culture jongsi dobom pulote tangte daji labangke lamchak ateng ta lamchak klemkledet. Lasi neli kaita pu, bon culture abang pivir nangpo, work culture abangsi klem nangpo. Work culture jongsi klem dolo pulote, ajo phirlo pulote lahai akam item un-e daji thangna alam ta ave. Ilitum het me holo alangli Bidya Sing Rongpi akehai, konchun abang kame dhorom party chipupe pensi ilitum Taralangso abangke talon nangpo, mo het Khorsing Teron akehai ta ningjelo ilitum ha, hamphang nami chipupe ta nangpo, song ta chipupe ta nangpo. Taralangso ilitum pangthirvet nangpo, lapen ke MoS jongsi chunlo pulote, ladak ke 100 crores atangka keda project nangleji. Lasi lahai atangka jongsi nanglelo pulote ilitum dak Taralangso ke one of the best festival in India. India along kemenei a-festival si manji mon pu neli kamatha ke. Lasi PO pen jongsi nangtum nang cooperation dolo pulote ilitum lahai, hala dak abangke sanction lo, ladak pu parai ke dak. Hala Birla la Mohon Kiso ahem atovar pen dak pen hu. Nah, havar kimi an ke labangke, hala abangke tovar lake MoS atovar si sanction lo, lake tender akorelo, kam kapangcheng ponlo. Sa dak Taralangso, laso festival along abangke, labangke, non anta MoS pen, laso UPDS accord ke sign, central government, state government, memorandum of settlement labang nanglele pin na. La nangleji aphan ilitum EM PWD, Horen Sing Bey akehai klembomlo, nangpeleji aphan ilitum tame central government pen ilitum chingvai chingsai bomlo. Lapen ke isi dak keklemji pu nelitum kamatha neli theklongle pin lang. Dak hu Taralangso bilo pu pen ba neli, beta hini lo kehai, seta neli, hadak ke forest do pu chinine. Ansi ne kijui ma, aphrang vanglo lapu kijui ma lahai Nothengpi lahai, sing labang. Hadak mepik lek pen chenglok penan me. Amat chu jaka sahu me kai chok udah la. Amat la thengpi pen si, thengpi ta la tik pensi, so mana sigun pensi tiarang se. La, uten nama helo lalo. Laso ladak neli prapjin pen, history aphrang aphrang laso kapetangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen neli order pilo. Ala la boating kuri pen chenglok, lahai kijui pen chenglok, dak solar system pen chenglok. Isi abang hadak Binu Mishra a photo do, prang do. Pi apa kumlin lo la. Mane, tulsi, mane, bina, maya, tala si. Neli kamatha te hadak ke nangtum chekroi pulote, kamatha ma order kipilo. Hadak kumlin abang ke, la ilitum Kazirong Hangpi ke, la, Karbi Anglong la Kaziranga ta amen kachelong Kazirong Hangpi. Lapen ke, haladak la Kazirong Hangpi si la Hindu kevang pu abang lo, lasi haladak Kazirong Hangpi akunlin le bite te chokji ma. Lasi chokji ma chokji. Chok pulote ladak abang ke neli hukum ke pilo he. Jongsi chokche pulote ako pelak thai pulo. Chok pulote lake non ke la, haladak lasi mega mesen di adim la, thipik penang. Lasi hadak non laso kapadelokji aphan nangsi nelitum Amarsing Tisso kehai, Dorsing Ronghang kehai atum pen chelanglo lapen ke. Laso guest house abang nelitum, man pen nelitum reception committee pen chenglok, ba Karbi Lammet Amei pen chenglok, ba kaprek kaprek atum dam hadak dodam longpo ba tourist atum ahi puta. Hini abang ke hadak isi mesen aroom tiyar pipo, lapen ke isi abang ke conference room dopo, isi abang ke dining hall dopo, lapen parking ta dopo, lapen hadak cottage pine isi hini kemji lapen ke dak waiting shed pine ne dopo, lahai nelitum keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen order pilo lapen Forest Department asorsi klem ponpo lapen department lapen hadak garden sarden pen chenglok lahai ta keklem ponji aphan neli hukum pilo lapen latum kachesik keklem kenangji aphan kachesik aphan bor-i kabor-i dolo. Lasi akaprek abang neli ningjejelo, lasi kadokave ta jongsi isi ning arong me Taralangso pulote dak ke Karbi Youth Festival, Hornbill Festival ni abang kai ta nanghanghang. Isi ni inauguration aphan. Ta Hornbill Festival abang nangthanlo Longsing Tokbi atum pining dun. Chair sweat. Ili le langde area ta bipik. Lapen thangta ave bo dak abang ke lun lun ada la English alun lun ada lo. La anchot thangta avelo dak abang ke. Akaprek thangta ave lasi ilitum adim abang ke. Ilitum lahenlo kaita neli dak puver te along tin along. Ilitum ke elam eki pen chenglok, edhorom pen chenglok, ejutang jubat pen chenglok. Sob ata ilitum chokplang. Lasi kaita pulo ilitum ya chingrumpet pulote hemprek ta longvekji. Ako hemprek longle ke ilitum sang nangne. Lapen hemprek ta ilitum ning isi pen nang isi. Hemprek amen pen dak manche sorsa nanglo. Hemprek amen pen mane ke Music Kro heno, Sonosing Kro heno, Tuliram Ronghang heno pu chuboi kuda system nang avedan nangpo. Kachero non kachingrum nangpo, chinghon nangpo, common issue. Hala Boro atum aphan itum chefight up penong de people lo. Neli atum ni eta ningje Boro atum aphan jongsi close jongsi aphrang Saurabh Brahma aphan nangchekroidunlo isi. 2016 arni ne drop dead. Saurabh Brahma ta. Torendra Brahma ta jongsi penap nang ni jongsi nang oppose mo ne drop dead ji. Lake. Ete cuma itu. Lake clear neli stand clear. Neli lake personal lake neli thang alam aphan kelang sila ave. Saurabh Brahma aphan ta, Torendra Brahma aphan ta. Saya de netum jitu niki la common issue aputhak. La common, Augustine Kramsa Nagaland along le, Naga atum aphan chojor along le. Ne Augustine Kramsa aphan sa la kekap lo ke, chiklo jon throk ba lo kekap. Lasi aphi ako bel ke anjar si SP aphan ba. Naga atum aphan jor nangne methang along le. Lasi common issue aputhak ke non Taralangso le ilitum. Dak ilitum sob ta chelang ni, dak ilitum mane kachinghon nangsi. Ja politics along ke monit aphan nangpere mi ta thurpak ta chok lo ya ke. Aphrang aphrang la custom dono thurpak ke election jutdet, election jutdet po neli hai o po ko vangthu po neli lo. Ko Delhi ta neliphan nangrap un sa po ko rap un dun neli. Ta election lo ke kaita neliphan KSA pen chenglok lo. Thurpak ke thi jata. Atum bang ko music ko lo tum lo. Thurpak ko ke atum mo nangklem po po ne ke hai ong thu pu muna ke po ne pinu ne. La chi ne la ke. Ala ke belek alam lo la ke. Seta labang ke, itum ta common issue ke kaita cherap un mong ke. Nangcherap un de ma music. Delhi kedam abatai tin nangcherap ponlo ke. Lasi common issue aputhak abang itum chipu nangnelo. Lasi non Hemprek kehang puno, closing aputhak puno, border issue aputhak puno, Karbi Youth Festival aputhak puno, talon rapet na. Ta politics ke lake, aphi alam lo election ahut chipu nang seta la common issue abang ke isivet nangji pusi neli nangtum aphan choningri lo, non alangli Chandra Sing Kro akehai mesen kamatha melo, lasi alangliphan choro riti un-e ilitum, lapen ke Bidya Sing Rongpi akehai tame mo era che chelon pik jo non ilitum. Hala politics ke unam la Lunsing Teron pen Bidya Sing Rongpi ke che, kacheparem ji aphan kabor-i isu kali na. Ilitum ta Bidya Sing Rongpi lo, ilitum ta Lunsing Teron lo, bahini ni rap chok. Chelangji lo mati rason ke. Kali ni kala lake, lake common issue. Hemse ka situ lo, sir. Lasi lason si ni rong nai, kali ma kalang lake. Politics belek non ye kali di kalang nang kachington kachingthi. Ane si sonse, nanglitum ta ning oi lagi. Neliphan ason son personal nang attack lo. Simeon abang ke, neli personal abang ke than. Neliphan nang attack lo je, Closing Tuliram Ronghang ningkan thomphli lo pe, CM abang ta. Alang pichun thekthe, Hemprek ta van thekthe. Lasi BJP atum pilo appointment lasi, alangliphan ke mensupi ason, pini kapi ason, pini pi nangpo, mo jongsi pathethe pulote chorpet nangji. Ujit Timung aphan ta pini pi tanglo, seta Hemprek longle mati, neli ta dolo. Longlo ante pini ke. Jongsi pini Boro atum jongsi closing jongsi. Scrap po closing, Tuliram Ronghang pini nangji pulote iji neke. Closing jata chok nangji. Scrap nangji la closing aputhak ne. Pini nang pulote. Seta lason ke je pini chupi re Karbi atum angbong. Bang aphan vanpet lake attempt to murder kali ma kalang lake. Lasi laso kedamtang neli kaita pulo 1986 a-movement ason repeat nangnelo. Kaita pulo ke donrap chedam longle chevang longle choboycott hemrit kachiphri kachechok kachipithi lahai nangnelo. Ilitum jongsi choboycott rang, ilitum jongsi chesorsa rong, ilitum jongsi chinghon he, Taralangso along si ning aklong pen pati rap pepe, dak ilitum talon rap pepe pulote ilitum abang ke, laso abang ke mo hena la bisang oi thai ilitum ko-an ma kapachethang lahai chethang keret ko. Lasi ning arong abohong pen, laso non alanglitum aphan choro nai pangrum pen isivet a-platform kevang. Aphrang nanglitum ta history along na ilitum theklonglo. Dak Karbi Youth Festival amat ta katalon kethom thom lo, CPM na group belek do. Ako la Congress pulo, Kasom pulo, latum ta ako Karbi Jutang Chingthur Amei pulo. La ta isi dolo, ako Taralangso kapati ta isi do. Kethom dokoklo ke lasi. Non ako chingrum thulo, ilitum ning isipet lo, lason common issue lake. Lasi mane pini pikok ke lake, lake BJP apini pikok, lake mane Congress apini pikok, lake mane CPIML pupe daji ke lake. Lasi laso kachinghon abang nelitum ning arong olo, lasi aphrang mane lason jongsi, common issue apot jongsi, lason jongsi itum ning isipet pen pulote jar akam ta chunji pusi neli matha. Ite ilitum ahavar ta thihu kaita neli ningje verlo. Goa pen nelitum themu dak, Sikkim pen nelitum themu, Mauritius isi country lo, latum ilitum pen bipik lang West Karbi Anglong pen ta pilak 2010 square kilometer pen. Singapore neli bitai thom dak damlo. Singapore ke le 1000 square kilometer ta ave, 719.9 square kilometer pen ilitum pen bilang. Goa ke 3700 square kilometer, ilitum ke 10,434 square kilometer. Lasi ilitum ke kelong nangji ta right do. Seta ilitum angbong si ilitum ning isivet ave. Lasi non pini dak Karbi Cultural Society pen kepha, Tirikam Amei kepha, ingdeng phlikep ra pho laso kachingrum ason, mo don phli ta lason chingrumpo pusi ning thelo, lasi kevangji sai angdeng an tame ilitum klem rapetpo pusi ning thesi kadokave aphan ta neli arpu ateng pen kam cheklempo pusi. Ite neli ning kehang nai akam lo si kachingrum, laso kachingrum along pusi neli kam do hem ta neli ke Honghari apot sang ni pi. Seta neli hadak chibi kangkok si kevang, ite dak kachingrum along. Karbi yang kachingrum laso katalonji mesen angthek isi nangchelar bom vang bomlo, laso along tame neli ta dodun vek nangji pu mathasi. Lapen neliphan jat le arpu le nangpi, volunteer si arpu le nangpi ta neli klempo. Kachingrum along ke. Lasi arpu jat le nangpi ta neli ke, mo pen ta neli laso abang ke neli kham khedundedetlo, lasi kadokave aphan ta pini ansose arpu ateng pen ladak jongjung ale kali, je rat ale kelongji aphan, je Taralangso ilitum je Karbi Youth Festival tame kirthi angbong kapachethang, ji aphan, je Karbi atum ta isi khei kangthim. Hadak abang Nagaland ason, Hornbill Festival ason foreign pen vangpikpik. Ilitum ta ningkan isi hini pen jongsi, non jongsi klem ponbom pulote Mohet Bey Sangho pu ason, ansose foreign asor kevangji aphan ta ilitum jongsi la Twitter along, ilitum a-website jongsi pilo pulote, je pirthe angbong kethangji pu ningthesi, kadokave ta suri suri kam chibikok pen pini kebon kangkir arni tame nanglitum pini bon hem akam chibikok tame pini laso amei nangdun apot kadokave aphan ning aklong pen, atum aphan kardom pajirsi neli lamthe ingtoklo, kardom.